Pasian nasem a kici khat Selei nuam lot le Lai Siangtho tawh a kituak diam? Pasian nasem a kici ci le Pasian nasem khat Selei nuam lot le Lai Siangtho tawh a kituak diam cih dotna ahi hi. Hih tawh kisai a masa penpen in ah bang kiphawksak nuam i hiam cih leh, minthanna pen mawhna hi lo a, ahi zongin ah minthan nopna, ahih kei leh minthan nop luatna cih pen mawhna ahi hi. Den ciang zong gen suk ni. Tua mah bangin ah sum neihna, sum hauhna pen mawhna hi lo a, ahi zongin sum deih luatna pen mawhna ahi hi. Tua hi in mi pawlkhatte Pasian in ah minthang nuam takin le a minthansak om a, mi pawlkhatte Pasian in ah a minthan nop mahmah a minthansak lo om a, pawlkhatte minthang nuam lo mahmah ahih manin hanciam in, a hanciamna tungtawna zong hong minthang takpi zong om a, tua danin ah mi bel a tuamtuam om hi. Ahi zong tuate lakah Pasian nasem, ahih kei leh Pasian tate pen a taktakin a minthang khin hi hang cih tua kiphawksak nuam hi hang. Lai Siangtho in ah bang ci hiam cih leh, Roma a lian 8 a neu 29 le 30 hong sim leng. Roma a lian 8 a neu 29 le 30. Bang hang hiam cih leh a tapa in sanggam tampite lakah ta upa pen a suah theih nadingin Pasian in a theihkholhsa mite mah ama tapa lim le mel a sun dingin a sehkhol hi ci. Pasian in ah piangthak na hih leh, piangthak i hih nak leh a tapa lim le mel sun dingah hong sehkholh ngiat i hi hi. Tua banah a sehkholhsa mite a sam hi ci, hong sam. A sapsa mite dik a tangsak hi ci. Dik a tansak mite minthanna a pia hi ci. Tua minthanna pen mihingte i kiang pana hong pai hi lo in ah, Pasian kiang pana hong pai minthanna hi a, a tawntunga a bei ngei lo ding minthanna, vanglian penpa i piak, vanglian penpa kiang pana hong pai a bei ngei lo ding minthanna ahi hi. Tua ahih manin thu um mi i hih naknak leh Pasian in ah minthanna hong pia hi. I min nuntakna laibu sungah kigelh a, a tawntung, a tawntungah om ding hi cih tua kiphawksak masa hi hang. Tua Pasian Tapa Jesu Khazih i up kei, i san kei le i pianthak kei a leh leitung bup phialin i min hong thei zongin, hong thei zongin ah zan mah ciang beimang ding hi. Leitung mi khempeuh in a kam uh panun na min hong lo den phial uh zongin Pasian in nuntakna laibu sungah hong gelhsak kei leh, na gelh kei leh bang phattuamna om ding hiam? Leitung bupin na min hong thei zong vantungin hong thei kei leh bang hiam i lem lawh ding? Tua hi in ah leitung minthanna pen tua bangah thupi lua hi masa zenzen lo hi cih kiphawksak nuam hi hang. Gualzosate in ah bangci thei gige uh hiam cih leh, mualdawn i tun ma-in bel tung nuam pong hang e, mualdawn i tun ciangin hih ding na om tuan kei in, bangmah dang zong na om tuan kei in ah tuahsuk ding bek hi ci. Nungkum minthang lo mahmah, tukum minthang nawn lo. Minthang lo mahmah, leitung khempeuh phialin thei hi napi, si in a sih khit, a sih sawng teng bang kigen hi nanin kha khat khitte kuaman gen nawn khol lo, kum khat khitte kiphawk nawn lo. Leitung pen tua dan hi. Leitung minthanna pen pakpalh a bang hi a, i nuntakna a tom mahmah zah khat in ah, i nuntakna nangawn sangin leitung minthanna pen tom zaw thei hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hi leh, minthan nopna pen mawhna ahih leh, ahih kei leh minthan nop luatna, ei mimal a pen minthan nop luatna mawhna ahih leh, tua hi leh a minthangte a mawh uh hiam cih tawh kisai en to suak lehang, a minthang pawlkhat bel Pasian a thei lo tam a om in cin, ahi zong a thei zong om ven cin maw. In minthan nop luat mana Pasian minthan ding sanga ama min a thansak nop zawk le tua pen thu khat pan milim biakna zong Lai Siangtho in ah ci kawikawi hi. Pasian min nambat khat, Pasian nambat khat amah bek hi tawntung dinga, amah bek i masuan, amah bek a lian pen ahi tawntung ding, a thupi pen ahi tawntung ding. Tua kimlai ei i kivaguan khak a leh Pasian mun a zong a suan ding, a suan kha i hi ding hi. Lai Siangtho in ah hong hilh pen kiniamkhiat ding bek hong hilh hi. Ei le ei kilamsang ding ci lo. Ei kiniamkhiat leng Pasian in a hun a cin ciang lamsang ding ci zia. Mihingte hanciam unla minthang un cih sawlna khatvei beek om ngei lo. Piancil lian 11na ah Babel tausang a lamna vuah tua tengah kimu thei hi. Babel tausang a lamna uh leitungah pau nam tuamtuam hong omna a hang, mi teng khempeuh hong kithehthangna a hang bulpi pen bang hiam cih leh tua tengah mite in ah ei min dingin ah khuapi khat lam ni ci. Min deih, min thang nuam, a min uh kilo lo le ut, amau i min thupisak uh ahih manin i min dingin ah khuapi khat lam ni a ci uh teh Pasian in ka lai sai ci tuaksuk in ah, tuaksuk ni in ah a pau kilamdangsak ni ci, kilamdang takpi in ah tuni donga buaina a om suak ahi hi. Tua hi in mihing in ama min a lam nop laiteng leitungah buaina, innkuan sungah buaina, mimal ah buaina om den a, ahi zongin Pasian in ka min a cih, a cih tangtang zah khatin Pasian a min hong lam ciangin ah kip hi. Abel a sih khit ciangin Abel tanga mi masa, Abel mun a la ding pen kua hiam cih leh Shem a cih pa hi a. Shem cih i a khiatna limlim min ci hi in ah Pasian i a phuah ci mai ni. Pasian in tua pen ama min kilawh nadinga a sap ahih zah khatin Shem hong khan ciangin ah Pasian min kilo hi ci tektek hi Lai Siangtho in. Tua hi in Pasian in ama min a minthang dinga a deih, ama min a kilo lo ding, a neu a lianin ama min phat ding, min phatna khempeuh, minthanna khempeuh, thupina khempeuh amah i piak ding, ka min kuamah tawh hawm kei ning, ka minthanna, ka thupina kuamah tawh hawm kei ning a ci ngiat pa hi. Ahih manin ah amah bek mah i piak ding, i guksak khak loh ding, i laksak sawm mawkmawk loh ding thupi hi. Pasian mai-ah kiniamkhiat a i omna le aman hun a sak ciang hong lamsang ding hi ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Peter masa lian 5 neu 7na bangah kimu thei hi. Tua hi in ah, Korintu masa lian 10 neu 31na bangah zong na hih khempeuh, na neu ahi zongin, na dawn uh ahi zongin, na hih khempeuh no minthan nading na hih un ci het lo. Pasian minthan nadingin na hih un ci. Tua ahih teh ei nasepna khatpeuh hanga Pasian in ah, Pasian deihna om a, a minthang i hih a leh tua i minthanna pen Pasian minthanna i hihsak tawntung ding, tua kiphawksak nuam hi hang. Late nambat 72na ah Solomon i laphuah, ahih kei leh a thungetna zong cih theih hi in ah, tua tengah bang ci hiam cih leh, kumpi tuamtuamte in ah hong pai uh hen la, letsong tampi tak hong puak uh hen, ka mai hong kun uh hen ci, Topa Jesu zong a kawkkhol ci-in ah Lai Siangtho siamten gen uh hi. Tua hi in ah, a tunglam i ci etsuk lehang tua kumpipa lian nuam mahmah, hau nuam mahmah, kumpite mah thupisak mahmah le ut kei le kilawm hi. Ahi zong sim suksuk leng a tawpna lamah bang ci hiam cih leh, tua hi leh, tua danin kumpite in ah ka kiangah letsong puak uh hen la, hong mai et uh hen la, kei minthang in ah kumpi dang tuamtuamte kei tawh kimu nuamin hong pai uh hi leh, kei hong thei uh hi leh, kei minthang hi leng mizawngte a dingin ka pausak thei ding hi ci. Paunak lian 31na zong kimu thei maw. Mizawngte, a aw a kiza lo mite a dingin ka pausak thei ding hi ci. Tua hi in, Pasian in ah minthanna hong piak leh mi theih a i om a leh a aw a kiza lote, paupau ta leu kuama zak loh mite, genthei haksate, cimawh liangvaite, tagah gentheite, haksatna tuamtuam a thuakte, midangte a dinga i pausak ding, tagahte a dinga i pausak ding, meigongte a dinga i pausak ding. Ei pau pen min za a, amau pau min za lo ahih manin ah, amau tangah ei in i pausak ding. Tua hi in i min neihna, ahih kei leh minthangte, a minthangte bang ci leh, na minthanna uh pen tua a minthang lote, kuama theih lohte a dinga i zat ding Pasian deihna hi ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in, nambat khatna ah Minthan nop luatna pen Pasian deihna hi lo, Pasian hong sawl pen kiniamkhiat ding bek hi. A hun a cin ciang Pasian in ah hong lamsang ding hi. Tua khitte thu um mi i hih nak leh zong Jesu Khazih sungah Jesu tungtawn in minthanna hong kipia khin hi a, hong i ngahsa a, a ngah nai lo dan in ah, minthang nuam lawse dah ni. Bang hang hiam cih leh tua pen dawimangpa hong khemna hi. Dawimangpa in ah Eva a khem ciangin ah, hih ne lecin maw Pasian sun ding ci kei, mate Pasian bang ding ci. A Eva pen Pasian ama lim le mel sun ah a bawl khit gige hi napi, kei Pasian lim le mel a sun khin hing na ci ziau le a hoih ding pen ama hihna kiphawk loin, ama hihna kihawmthawh to in ah, ama hihna nusia a, a hihna lopi khat lak sawm hoh ci ding hiam? Ahih kei leh ama hihna a ngah nai lo dan a om in tua Pasian i phal lohna khat a sepna tawh, ama i utna khat ngah sawm. Tua ahih manin a mawhna hong lut ahi hi. Tua hi in Khazih sungah minthanna hong kipia khin ahih teh a pualam lunggulh nawn se dah ni. Tua hi in ah Khazih sungah minthanna tawh lungkim mahmah, Pasian mai-ah kiniamkhiat taka i om ding Pasian deihna hi. Minthan nop luatna mawhna hi. A nihna ah, a minthang ding a, ahih kei leh Pasian in ah hong minthansak leh tua pen Pasian minthanna ah i zat ngiat ding tua kigen nuam hi hang. Dena i gensa teng kiphawk kiksak nuam hang. A thumna le tawpna ah, a minthang nai lo, minthang nuam ahi hang a, minthang leng Topa ding cih dante pawl ahih leh bel tuate pawl a tamzaw kidop mahmah kul hi. Bang hang hiam cih leh mihingte i gualzawh ciangin ahi zongin, i hihna sangin i sang tun zawkte kiphatsakna lungsim pen hong lut baih mahmah hi. Pasian min ading ci pong hang a, ei min ading khawngin i sepkhak hun tam thei mahmah hi. Pasian ngahna, Pasian piak ding ci pong a ei khut sungah hong tung ding, Pasian min kilawh nading ci pong a ei hong kitheih nading, mite a pianthak nading ci pong napi hangin ahi hang a, tuapa ahih kei leh hih siapa tungtawn a tua zah piangthak a kicih ding khawng i ut zawk hun om thei mawkmawk hi. Tuate pawl a nakpi takin ah i kidop ding kigen nuam hi hang. Lai Siangtho in ah Korintu masa lian 1 a neu 29na ah, ci le sa a nei khat peuhpeuh maw? Ci le sa nei mihing i hih nak leh ci ni, mihing i hih nak nak leh Topa mai-ah i kiphatsak nading khat zong om lo a, singlamteh lo ngal a zong i kisialh nading khat beek om lo hi. Pasian hong hehpihna hang bek a a nak lai, Pasian hong hehpihna hang bek a a nungta lai hi lel i hih manin ah, i hihna khempeuh Topa minthan nading mah i lungsim takpi tawh i cih ding leh, dena i cih mah bangin ah Pasian in mi theih dinga thupha hong pia ahih leh, mi theih lohte adingah i pausak nading, Pasian minthan nading, Jesu min a kizak semsem nadingah i zat ding, tua Pasian deihna hi ci-in ah hih dotna tua bangin a kidawng hi ni. Topa in thupha hong piaksak ta hen.